I, Joseph Robinette Biden Jr., do solemnly swear. USA-mi præsidenti nutaaq ullumi ivertinneqarpoq. Tassaavorlu 78-inik ukiulik Joe Biden. Taanna USA-mi præsidentitut kongressip illorsuata silataani ualimut ivertinneqarpoq. Tamannalu tunngavigalugu Nunatta Amerikkallu suleqatigiinnerata allanngornissaa nunanut allanut naalakkersuisup naatsorsuutiginngilaa. Isumaqanngilanga allannguussasoq, kisianni neriuuteqarfigivara pitsaasumik suleqatigisimanerput ukiuni kingullerni takusatsinni annertunerusumik suli nunatsinni iluaqutaasumik angusaqarumaarluta. Ullumi USA-p nutaamik præsidentitaarnerani Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. USA-milu pisut tikitsinnagit allarluinnarmik aallarniuteqassaagut. Kalaallit Danmarkimut efterskoleriartut ukioq manna 20 procentinik ikinnerupput. Tamannalu Danmarkimi efterskolit peqatigiiffiata ernummatigaa. Kalaallimmi inuusuttut Danmarkimut efterskoleriarnissaminnut soqutiginninnerat ukiuni tulliuttuni appariaateqarsinnaasorineqarpoq. Uku Kaltrupimi efterskolertut maajimi 2020-mi atuartuupput, maannalu Danmarkimi efterskolit corona peqqutigalugu inoqanngingajapput. Kalaallillu atuartut ukioq manna atuarfiusumi 60-inik ikinnerunerat Danmarkimi efterskolit peqatigiiffianni siulittaasup ernumanartippaa. Hvis ikke vi gør noget aktivt. Suliniuteqanngikkutta coronap kingorna Kalaallit Nunaanniit Danmarkimut efterskoleriarnissamut soqutiginnittoqarpallaarunnaarsinnaavoq. Danskit efterskolertut corona pissutigalugu angerlartinneqarnikuupput, kalaallillu efterskolertut ilaquttani attaveqaatigisaminniinngikkunik nunatsinnut angerlarsimanngikkunik efterskolini susassaqarfiunnginnerusuni kisiartaangajapput. Nunatsinniilli atuariartortut ukiumi ataatsimi ikinnerunissaasa siunissamut ukiuni arlalinni kingunerlussinnaanera Torben Vind Rasmussenip ernummatigaa. Amerlasuummi qatanngutigisap imaluunniit ikinngutigisap efterskolernikuusimanerat peqqutigalugu efterskolertarput. Normalt så trækker Atuariartortut ikinnerussappata taava uagut peqatigiiffittut immaqalu Namminersorlutik Oqartussallu qanoq iliornikkut Danmarkimi efterskoleriarusuttunik efterskoleriartitsinissamik qulakkeerinissarput pingaaruteqarpoq. Inuusuttut Danmarkimi efterskolersimasut Danmarkimi kingornatigut ilinnialeraangamik atuagarsornikkut oqaatsitigullu artorsannginnerusartut misilittakkat takutippaat. Kalaallilli inuusuttut ilaasa coronap nunarsuaq tamakkerlugu tunillaasuunera pissutigalugu angerlarsimaannarnissaminnik aalajangernerat pissusissamisoortoq Torben Vind Rasmussen aamma oqarpoq. Vi skal ikke sende nogen på efterskole. Efterskoleriarusunngitsunik aallartitsisinnaanngilagut, Kalaallit Nunaannili inuusuttut Danmarkimi efterskoleriarnissamut periarfissanik tamatumalu ataasiakkaanut qanoq iluaqutaasinnaaneranik paasitinneqarnissaat qulakkiissavarput. Kalaallit inuusuttut ukiumut 300 missaanniittut Danmarkimi ukiuni kingullerni efterskolertarput. 78-inik ukiulik Joe Biden USA-mi præsidentitut kongressip illorsuata silataani ualimut ivertinneqarpoq. Taamaalilluni Donald Trump ukiuni sisamani præsidentioreerluni taarserneqarpoq. I, Joseph Robinette Biden Jr., do solemnly swear. Joe Bidenip assani ilaquttami Biibilianut tutsillugu USA præsidentiatut unneqqarilluni aalajaallunilu tunngaviusumik inatsit sapinngisaminik illersussallugu uppernarsaaffigaa. Biibilimik tigummiartuulluni nulia ilinniagartooq tohtori Jill Biden. Præsidentip tullersortaatut 56-inik ukiulik Kamala Harris arnani siullersaalluni USA-mi præsidentip tullersortaatut aamma ivertinneqarpoq. Bidenip Washington DC-mi ivertinneqarnera assigiinngitsutigut præsidentimut ivertitsisarnernut siuliinut allaaneruvoq. Siullertut coronavirusip Amerikami tuniluutipiloornera pissutigalugu Kongressip silataani najuuttut pisarnermiit ikinnerupput. Qaaqqusallu qanimikkut assiaquteqarrapput. Aappaattut kongressimut januaarip arfernganni saassussisaqarnikuunera pissutigalugu sillimanniarneq annertuneruvoq. Joe Biden ukiuni arfineq-pingasuni præsidentimut Barack Obamamut tullersortaanikuuvoq. Maannali tassa USA-p præsidenterisimasaani 46-ussaattut ivertinneqarluni. Najuuttut ilagaat USA-mi præsidentiusimasut Barack Obama, George W. Bush aamma Bill Clinton. Præsidentillu tullersortaatut tunuartoq Mike Pence aamma najuuppoq. Kongressimut januaarimi saassussisoqarnera Bidenip oqalugiarnermini eqqaanngitsuunngilaa. We've learned again that democracy is precious. Tamat oqartussaaqataanerat qanoq eriagasassaatiginersoq ilinniarteqqinneqarpugut. Kammalaatit, akunnermi uani tamat oqartussaaqataanerat ajugaavoq. Maani nunami illernartuutitami ullualuit matuma siorna nakuusertoqarpoq illoqarfiup pingaarnersap tunngavia aalassatsinniarneqarluni. Nunatut ataasiusutut ataatsimoorpugut. Guutip ataani avissaartivinneqarsinnaanngitsutut eqqissisimasumik pissaanerup ingerlateqqinnissaa anguneqarluni, soorluttaaq ukiuni 200-ni sinneqartuni taamaattarsimasugut. USA-milu præsidentiusimalersoq Donald Trump kingoraartissami Joe Bidenip ivertinneqarnerani peqataaniarani aalajangersimasoq nulianilu præsidentip qulimiguulianut ilaallutik præsidentip illorsua White House kingullermeerlutik ullaaq qimaleraat assini tununniittuni takusinnaavarput. Trumpip nuliatalu præsidentip illorsua qulimiguulimmik qimakkamikku sakkutooqarfimmut John Bass Andrewsimukarput. Tassani najuuttut amerlanngitsut qujassuteqarfigaat. Præsidentillu timmisartorsuanut Air Force One-imut naggataamik ikinnginnermini angerlarsimaffissaminullu Floridamut aallannginnermini ilaatigut ima oqaaseqarpoq. I will always fight for you. I will be watching, I will be listening. Ilissi pillusi ilungersortuassaanga, alapernaattuarlungalu tusarnaartuassaanga, aamma oqaatigisinnaavara nunatta siunissaa pitsaanerunngisaannarnikuummat. Tulliuttut iluatsitsinissaannik kissaappakka, tunngavilerneqarluareersumik sulinertik aallartissinnaavaat. Naallu 1917-imili tassa ukiut 100 sinnerlugit matuma siorna kingullermik nappaalanersuaqarnikuugaluartoq tunngavigissaarpugut. Aamma taamaakkaluartoq angusarissaaqaagut. Ilissilu peqataasimanngikkussi maanna angusagut angusimassanngikkaluarpakka. Inuulluaqquassi asavassilu, arlaatigut uteqqikkumaarpugut. Amerikami præsidentit ullumi nikinnerat Nunatta Amerikallu suleqatigiinneranut allannguinnginnissaa nunanut allanut naalakkersuisup Steen Lyngep neriuutigaa. Præsidentit ullumi nikinngitsiartut Steen Lynge malinnaasoq peqatigilaarparput. Tassa immikkoortorujussuup pisoq, tupinnarpoq. Ukiuni kingullerni Amerikap præsidenterisimasaata Donald Trumpip kingoraartissami Joe Bidenip ivertinneqarneranut peqataaniannginnini attallugu Floridamut aallariartortoq nunanut allanut naalakkersuisup Steen Lyngep uani pivaa. Maluginiarpara præsidentiuinnartoq peqataassanngimmat tassalu præsidentinngortumut tunniussilluni. Taanna eqqumiippoq. Donald Trumpillu præsidentiusimanera nunatsinnut sunniuteqangaatsiarsimasoq naalakkersuisoq oqarpoq. Tassa isumaqarpunga pitsaasumik sunniuteqartoq. Tassalu nunatsinni pisortanik aamma politikerinik toqqaannartumik suleqateqarumanermik timitaliivoq. Tassalu sinniisoqarfimmik ammaapput. Taassumalu saniatigut Pituffimmik isumaqatigiissuteqarpugut, niueqatigiinnissamik isumaqatigiissuteqarpugut, nunatta illersornissamut qanoq USA-mi pingaaruteqartiginera oqaasertalerneqarpoq. Nunatta Amerikkallu suleqatigiinnerata Joe Bidenip præsidentinngornerata kingorna allanngornissaa nunanut allanut naalakkersuisup naatsorsuutiginngilaa. Isumaqanngilanga allannguussasoq, kisianni neriuuteqarfigivara pitsaasumik suleqatigiissimanerput ukiuni kingullerni takusatsinni annertunerusumik suli nunatsinni iluaqutaasumik angusaqarumaarluta. USA præsidentitaavata Joe Bidenip pinngortitamut avatangiisinullu pingaartitsinera nunatsinnut aamma iluaqutaasinnaasoq Steen Lynge isumaqarpoq. Aammali. Ladies and gentlemen, please be seated. Suleqatigiinnissatsinni niueqatigiinnermik ilaatigut angusaqarnissarput nunatsinni ilisimaarinninnera Joe Bidenip pingaaruteqartoq. Tassa nunatsinni politikerinit naapitaqarnikuuvoq. Taamaattumik tassa ilisimasaqartumik aamma nunatsinni tunngassuteqartunik præsidenteqalerpoq, tamanna nuannaarutigivarput aammalu neriuuteqarfigalugu. Ullorlu manna, tassa januaarip 20-at 2021, uagutsinnut aamma isumalerujussuusoq Steen Lynge oqarpoq. 1823-mi oqariartuutigineqarnikuuvoq ilaatigut USA-mut saniliusut nunat pingaaruteqartut USA pingaartitaanut akerliusumik inissisimannginnissaat, taamatullu sillimaniarnermik isumaqartorujussuulluni. Taanna pingaaruteqarneq nunatsinninngaanniit qaangiunnikuunngisaannarpoq, pingaaruteqartuaannarnikuuvugut nunatut. Maanna USA-mi præsidentiujunnaartup Donald Trumpip nulia Melania Trump innuttaasunut ippassaq qujassuteqarlunilu inuulluaqqusivoq. My fellow Americans, it has been the greatest honor of my life. Amerikamioqatikka, USA-mi præsidentip nuliatut atuusimanera inuuninni suliama ataqqinarnersaraat. Amerikamiorpassuarnit isumassarsitinneqartarpunga, taakkumi ikinngutinnernermikkut, sapiissutsimikkut, ajunngissutsimikkullu inuiaqatigiit kivitseqataaffigisarpaat. Peqqinnissaqarfinni sulisut nappaat nunarsuaq tamakkerlugu tuniluuttumik coronavirusimik akiuiniartut ulapputtullu Trumpip nuliata ilaatigut qujaffigai. Aammali nakuuserneq naapertuilluanngitsuliornerusoq qujassuteqarnermini ilaatigut eqqaasitsissutigaa. Be passionate in everything you do. Sumik arlaatigut iliuuseqassatillutit tamatigut ilungersortarit, nakuusernerli tamatigut naapertuilluartuliunnginnerusarmat eqqaamasariaqarpat. Kuannersuarni aatsitassarsiulernissamut suliniutit pillugit Kujataani tusarniaalluni ataatsimiititsinissat qanilliartortillugit oqallinnerit sakkortusiartorput. Tamatuma kinguneranik Kommune Kujallermi Siumut tunuliaqutaralugu kommunalbestyrelsimut ilaasortaq Narsameersoq Benjamin Kielsen aatsitassarsiornissamut suliniummut tapersersuisuusimagaluarluni isummaminik allanngortitsivoq. Aatsitassarsiorniarnermullu naaggaartunut ilanngulluni. Uani Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimut ilaasortaq Narsameersoq Benjamin Kielsen uani Kuannersuarni aatsitassarsiortoqarnissaanik suliniummut siornatigut akuersaartuusimagaluarluni isummaminik allanngortitseriaqalersimavoq. Kuannersuarni ingerlanneqarniartumut tassunga akerligilernera nalunaarutigaara. Uani Qanoruumi takutinneqallattaasartumi Benjamin Kielsen aappaluttumik kiateqartoq Kuannersuarni ukiut qulit matuma siorna qillerilluni misissuisoqarmat qillereqataavoq. Nunaqqatini Kuannersuarni aatsitassarsiortoqarnissaanik akerliusut tusaaniartariaqalersimallugit isummaminik allanngortitseriaqalersimanermini tunngavilersuutigaa. Taakku oqarput aatsitassarsiorfik aallartissappat maani nunaqarnissartik, maani nunaqarusunngillat allamut nuussapput. Tamannalu uanga nalilersuininni tassa taanna pingaarnerpaatut inissippara. Kujataani savaatillit aalisartut piniartullu Benjamin Kielsenip aamma tusaaniarsimanerarpai. Taakkuupput tassa uani nalilersuininni aamma initoorujussuunikut uku piniartut taavalu savaatillit. Taakku initoorujussuunikut uanga aalajangernini. Kuannersuarni aatsitassarsiortoqalissagaluarpat tamanna inuit peqqissusaanut avatangiisinullu ajoqutaasanngippat Kommune Kujallermi Siumup ilaasortaatitai allat Kuannersuarni suliniummut akuersaartuupput. Benjamin Kielsenili partiiminik allanngortitsinianngilaq. Tassa Siumuunga aamma Siumuminngaanniit tunuarnissaa naatsorsuutigivinngilaq. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi Siumut gruppiani ilaasortat allat Kuannersuarni suliniummut akuersaartuummata oqaaseqartinniaraluarpagut, ullumikkulli tamanna iluatsinngilaq. USA-p Danmarkimi aallartitaatut atorfeqarunnaaqqammertoq Carla Sands Pituffik pillugu suleqatigiinnermi suliaminut nersornaasigaavoq. Carla Sands USA-p Danmarkimi aallartitaatut præsidentip illorsuani paarlaattoqarnerani atorfeqarunnaarpoq. Tamannalu nersornaasigaaneraanik naggaserneqarpoq. Tassami Carla Sands USA-mi innuttaasunut atorfilittaanngitsunut nersornaasiunneqartartuni akimanerpaamik nersornaasigaavoq. USA-p naalagaaffeqatigiillu isumannaallisaanikkut suleqatigiinnerulernissaannik suliaminut nersornaasigaasoq USA-p Københavnimi aallartitaqarfia inunnut attaveqaatinut ilisimatitsivoq. Ingammik Pituffimmut tunngasuni suliani pillugit nersornaasigaasoq aallartitaqarfiup ilisimatitsissutigaa. Pfizerip akiuussutissat ukiup sisamararterutaani siullermi tunniussassatut neriorsuutigisani tunniussinnaanngilai. Akiuussutissat aamma ikinnerusut nunatsinnut tikinnissaat nakorsaanerup naatsorsuutigaa. Kapuutimmi imai pissarsiarineqartussat 85.000-iniit 100.000-inut ikilipput. Statens Serum Institut nittartakkamini taama paasissutissiivoq. Taamaattumik Danmarkimi inuit 50.000-it tungaanut ikinnerusut ukiumi uani qaammatini pingasuni siullerni kapitissapput. Tamannalu aamma nunatsinni akiuussusersuinissamut kinguneqassaaq. Akiuussutissammi ikinnerusut nunatsinnut tunniunneqassasut naatsorsuutaavoq. Danskilli nassiussuinissamut pilersaarutaat suli pissarsiarinngilarput, taamaammat nunatsinnut qanorpiaq sunniuteqassanersoq oqaatigisinnaanngilara, Henrik L. Hansen KNR-imut oqarpoq. Eqqumiitsuliortoq Arnajaaq Støvlbæk Aanaap illuat pillugu eqqaamasat Aana Memoirs of Smell tunngavigalugit Nuummi eqqumiitsulianik saqqummersitsivimmi saqqummersitsinera aqagu sisamanngornermi ammaanersiorneqassaaq. Qanoruumillu alakkarterivugut. Eqqumiitsuliortoq Sisimiormiu Arnajaaq Støvlbæk saqqummersitsiartorluni Nuummiippoq. Arnajaqqallu eqqumiitsuliamini Aanami immiuttagai katiterlugit nipitaliuppai. Taamanikkut tassa Pouli pilluinnaleraangatta nuannalluta ila inuttut Qangali eqqumiitsuliani aanaga atullattaarakku uangaana aanalisartinneqartartunga assut, ataatama anaanaanut, Alma Olsenimut, taava taakkua nipit atorlugit suliarigakku soorlu, qanoq-una, soorlu suliassaq naammassisoq. Uumallu saqqummersitap immikkuullarissutigigaa saqqummersitat natermiinnerat, tassami nalinginnaasumik kusanartulianik saqqummersitsisoqaraangat iikkami nivingasarput. Natermiinnerili pissuteqarpoq. Ila eqqaamasat tigussaasuunngillat, puigorsinnaavagut qanoq iliallakkutta. Taamaammallu aamma natermiinnerminni ila natermiippata tutiallakkutsigit aamma aserortussaapput. Taamaammat eqqaamasatulli taanna eriaqarneri taakkua, paarilluaqqissaartariaqarneri pillugit natermiitippakka. Ammassalimmiu, tassami ammassaliugallarmat tassa ila atortui tassa eqqaanartittuaannakkakka aanannut oqaluttuaanullu. Piffissarlumi ingerlammat kinguaariit nikikkiartornerat uani saqqummersitsinermi ersersinniarneqarpoq. Nungukkiartorput, peerukkiartorput, ikiliartorput taanna generationi, immaqa 85 pajaaninngaanniit ukiulinniit qummut tassami utoqqartagut soorunami taakkua eqqaaniarlugit aamma ataqqiniarlugit tassa aanaamut tunngatipput aammalu aanat nersorniarlugit uagutsinnut isumaqartorujussuusut. Unalu saqqummersitaq Nuummi eqqumiitsulianik saqqummersitsivimmi aqagumiit aprilip ulluisa 26 ilanngullugu takuniarneqarsinnaavoq. Arnajararlu neriuuteqarpoq alakkarterisut assigiinngitsunik misigisaqarfigiumaaraat. Neriuppunga tamarmik assigiinngitsunik pissarsiaqarumaartut. Imaassinnaavoq ilaasa eqqaamasat assigiinngitsut puigorsimasatik eqqaagaat. Neriuppunga aamma tamakkua atortut takuunikkit tipimik eqqaasariataarsinnaassasut isiginnaartut, takunnittut. Arnajaraq Støvlbækip saqqummersitaa aqagu ammaanersiorneqassaaq. Taamaalilluta Qanorooq tamaanga naanialissavarput, aqagu taamaalinerani takoqqissaagut, unnussiorluarisi.